troi a Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n dod at ti, y creawdwr bob peth, yr un sydd yn cynnal bob peth. Ti sydd yn rhagwyddo, y Duw sydd yn berffaith, yn sanctaidd, yn ogoneddus, yn ddoeth, yn gyfiawn. Arglwydd yn dod at ti, y Duw holl bwerus, y Duw holl alluog. Arglwydd pwy gwell iddo ato y bore yna. A beth gallwn ni wneud fel pobl meidrol yn dod at yr anfeidrol. Fel pobl sydd wedi creu yn dod o flaen i creawdwr ni. Beth allwn ni wneud ond da ddwy ti. Ti'n heiddi y cyfan sydd gyda ni. Ac ni'n diolch i ti y bore yma bod ffordd gyda ni ddod i ti trwy dy fab yr Arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni gweddio bydden ni'n gweld fwy ohono fe y bore yma. A bydde'r ysbryd glân yn gweithio i'n plith ni. Yn agor yn llygad ni i weld mwy a mwy ohono fe. O Dduw, ni gweddio wrth i ni addoli a bydden ni'n ymwybodol bod y geiriau ni'n glywed yn eiriau awdurdodol Duw. Ac o Dduw, ar ddiwedd yr Oedfa, bydden ni ddim yn anghofio yr hyn ni wedi clywed bore yma, ond y ti'n ddefnyddio fe mwyn adeiladu ni fel unigolion, i cryfhau ein ffydd ni fel unigolion, hefyd adeiladu eglwys ni, ac hefyd i adeiladu dy deyrnas ni. O Dduw, diled y deyrnas, sancteiddio'r enw, yr Arglwydd Iesu Grist, bore mewn i'w plith ni, gogoniad, i Dduw, y tad, mab, a'r ysbryd glân. Amen. Amen. Diolch Rodri. Ni'n dod bore yma i addoli. Ni'n dod i nesau at Dduw. A mae'n dda felly atgoffa'n hunan. Fel ni'n mynd i ganu. Dim ond trwy ras cawn fynediad. Dim ond trwy ras down o'th flaen. Nid am i'n heiddi dy gariad, deiwn drwy waed pyr yr oen. Dim ond trwy aberth yr Arglwydd Iesu Grist i ni'n gallu nesau at Dduw. A mae hynny'n newyddion da, yn dydy. Falle bod chi wedi cael wythnos ofnadwy, ond chi'n gallu dod trwy ras. Falle bod chi wedi cael wythnos llawn bendith a chi wedi teimlo'n agos at yr Arglwydd, ond peidiwch meddwl bod chi nawr yn gallu nesau achos beth i chi di llwyddo. Na, ni'n dod trwy ras. Felly, gadewch i ni sefyll, gadewch i ni foli Duw gyda'n gilydd. Dim ond trwy ras,
Pennod 14. Ar ddiwedd y benod, mae Paul, yr apostol Paul a Barnabas, maen nhw yn dod nôl i Antiochia. Maen nhw wedi bod allan ar daith cenhadol, wedi bod yn rannu'r Efengil, ac yna maen nhw'n cyrraedd nôl i Antiochia, ac ni'n darllen hyn. Wedi iddynt gyrraedd, cynnill asant yr eglwys ynghyd, ac adrodd gymaint roedd Duw wedi ei wneud gyda hwy. Ac fel yr oedd wedi agor drws ffydd i'r cenhedloedd. Maen nhw'n dod at ei gilydd a maen nhw'n adrodd be maen nhw wedi bod yn gwneud a be mae Duw wedi bod yn ei wneud. Nawr pam gwneud hynny? Wel, gyntaf i gyd, i roi mawl i Dduw, i diolch i Dduw, yn dyfa. Yn ail, mwyn annog y Cristnogion yma yn Antiochia. Ond nhw wedi bod yno, ond nhw ddim wedi bod mas, ond maen nhw nawr yn cael clywed ac yn cael eu hannog. Ac yna wrth gwrs, mwyn gallu gweddio. Nawr bod Paul a Barnabas wedi dod nôl, nid dyna diwedd y gwaith, oedd cyfrifoldeb i weddio am yr hyn oedd wedi digwydd. Nawr bore yma, ni'n mynd i wneud rhywbeth tebyg. Mae'n Oedfa, ni'n mynd i fod ychydig yn wahanol i'r arfer. Ni'n mynd i gael treulio tipyn o amser yn clywed adroddiadau gan gwahanol bobl sydd wedi bod mewn cynadleddau neu gwersylloedd neu gwahanol weithgarwch. Clywed be mae Duw wedi bod yn ei wneud yn ein gwlad ni. Ac yna byddwn ni'n cael cyfle i weddio ac i ddiolch i Dduw am hyn. Felly gyntaf, fi'n mynd i ofyn i Gwydion a Catrin i ddod ymlaen i siarad am cwpl o bethau. Diolch. Wel, ges i y fraint leni i fynd i'r Eisteddfod. Dwi wedi bod yn yr Eisteddfod dros 10 mlynedd. A o'n i'n cael y fraint i fynd yna i edrych ar ôl pabell y mudiad ac i efengylu. Nawr, jyst i chi gael rhyw syniad o beth sy'n digwydd, mae angen mynd lan i lle byddai mae'r Eisteddfod a bod ian oedd eleni. Wel, oedd Lois a Bedwyr lan ar y dydd Mercher mwyn dechrau gweithio ar y babell, i baratoi y babell. Mae y mudiad yn cael 2 secsiwn o babell, a wedyn mae lan i ni wneud ar beth ni moyn ar babell. Wel, Bedwyr a Lois lan i baratoi mwyn i'r lle edrych yn ddeniadol ac yn bwrpasol, a wedyn o'n i lan ar y dydd Gwener, ac wedyn oedd yr Eisteddfod yn cychwyn ar y dydd Sadwrn. Ac yna, dydd Sadwrn, mae gen i ni fod yna erbyn tua 8:45, criw sydd yn y babell. Ni'n cael amser o weddio, ac yna mae'r babell fod agor erbyn 10, a chi fod yr agor wedyn tan 6 y nos. A dyna hynny trwy'r wythnos tan y dydd Sadwrn ola, a chi ddim fod clirio tan 6 o nos Sadwrn. So mae'n wythnos eitha hir. Ond mae'n wythnos wych, achos mae lot fawr o Gymru Cymraeg yn ymgynnull at ei gilydd, a'n bwriad ni yn y babell yw i ddechrau jyst croesawu pobl. Croesawu pwy bynnag sy'n dod mewn i'r babell, yn ei paned, mae dyn ni lle i wneud paned, te, coffi efo sydd y pen y blaen iddyn nhw. Yn y babell mae yna llenyddiaeth yn rhad ac yn ddim, rhai llyfrau a wedyn tractiau, ac yna mae gornel fel arfer i plant, leni cornel iddyn nhw lywio a chwarae fel crag. Felly dyna'r yn fras beth sy'n digwydd. Ond yn braint ni yw croesawu pobl. A wedyn chwilio am sgyrsiau. Ni chwilio am sgyrsiau i galanogi Cristnogion. Yn ystod yr wythnos mae lot o Cristnogion yn dod mewn ato chi. A chi'n cael cyfle, mae yna rai Cristnogion a nhw yw'r unig Cristion mewn capel sydd ddim yn cael lot o'r Efengil yn cael ei bregethu. Oedd rhyw ffarmwr mewn a siarad a fi'n ei sgwrsio siwr o fod am ryw awr. A oedd e'n falch o gael cymdeithas o Cristion arall. A ges i'n mendithio jyst i'w gwrando no fe a rhannu gyda fe. Felly ni yna i galanogi brodyr chwiorydd mewn sefyllfaoedd gwahanol. Ni hefyd yna i gyflwyno'r Efengil,
i bobl. Mae'r cyfleon yn rhyfeddol. Yn yr Eisteddfod, mae pobl yn fodlon yn siarad chi'n gweud bod e da, a mae'n troi rownd yn fath i'r chydden, a mae'n y gyfle i rannu'r efengyl. Ac yn ystod y dyddiau, oedd chi'n cael, oedden ni'n gweud, 5-6 sgwrs sylweddol bob dydd. A beth oedd yn taro fi, cyn mynd, o'n i'n gweddio o ddew pob faich chi dros y Cymru. Fi ddim eisiau just wneud mwy o hwnna. Fi wedi gwneud yr Eisteddfod da iawn fi. O'n eisiau baich dros y Cymru. O'n i yna ar y dydd Gwener yn baratoi, a 3 dyn dros nesaf i ni yn gwerthu llyfrau. Oedd Emyr James yna bob dydd. Ond ar ôl just cwrdd â nhw am ychydig, o'n i'n methu peidio teimlo baich am y tri yna. A dyn nhw'n gwraig yn gwerthu stwffi dros nesaf. Ac yn naturiol gan bod ni yna bob dydd, trwy'r dydd, o pan di 9 tan 6, mi roedd i'n nabod nhw. Ac ys i ddim, diolch i ddew, ys i ddim problem gael baich dros y Cymru. Ond y cyfleon yn ni'n cael, a gai annog chi a fi, fi'n meddwl, yr aml yn meddwl, os neb eisiau siarad am yr efengyl, os neb eisiau siarad am Iesu Grist. Ond pan o'n i yn dechrau sgwrsio gyda bobl, byddech chi'n rhyfeddu mor agored o bobl. A felly, anogaeth yw e heddi i fi ac i chi, peidiwch meddwl o bobl ddim eisiau siarad. Falle bod nhw, o'r un allanol, maen nhw'n edrych yn hollol sorted. Ond falle ti fel yn galw mas yn rhywun i sôn am yr efengyl. Felly gai annog ni fel eglwys i chwilio am cyfleoedd wythnos yma i ofyn i rhywun. Os di ddordeb gyda chi, neu gael cyfle i rannu'r efengyl. Blwyddyn nesaf, mae'r Eisteddfod draw fyna. Felly gobeithio byddwn ni gyd yn gallu yn rhoi i'r gwaith yna. Diolch yn fawr. So'n gwybod os ydych chi wedi cael y profiad erioed o gael yr byd-bwyd rhywbeth chi ddim wedi cael y spel a chi ddim hofio cymaint o chi'n mwynhau e. Yn achlysurol byddai dweud, falle, Toad in the Hall neu rhywbeth. Falle, fi'n rili hoffi Toad in the Hall, ond ni'n cofio cymaint o'n i'n hoffi fe. O'r profiad tebyg i nawr, dwi'n ddim adref i ddilyn, ond ni ddim wedi gallu mynd ers 10 mlynedd yn Datguddion yn y Steddfod. Ond i'n gwybod bod ni'n mwynhau, ond ar ôl cerdded, o'n i'n meddwl, fi ddim hofio cymaint fi'n rili mwynhau bod yn y gynhadledd am wythnos. Ac oedd e'n braf iawn gallu bod yn cynhadledd nid ydym i delaid yn Aberystwyth am yr wythnos gyfan. Mae'n brofiad melys iawn am sawl reswm. Falle, y rheswm cyntaf, rheswm amlwg, yw'r weinidogaeth, falle. Gan bod wedi sôn am fwyd yn barod, mae gen i lyfr coginio yn y tŷ, Jamie Oliver, 7 Ways. Mae'n cymryd un cynhwysyn ac yn dangos i chi 7 ffordd o'i baratoi fe. Wel, oedd y gynhadledd 6 Ways mewn ffordd, 6 pregethwr gwahanol yn dod ar un cynhwysyn sef Caerdydd yn efengyl, yn ffordd gwahanol, yn ôl y cymeriad nhw, yn ffres i ni, ond yr un wirionedd, yr un efengyl, yr un newyddion da, ac oedd hwnna'n felys iawn. David Job oedd yn cymryd yr anrychiadau yn y bore, oedd yn edrych ar yr oruwch ystafell, yn edrych ar Grist, allai gofio nawr, 4G, 4Gs, gwybodaeth Crist, gostyneiddrwydd Crist, gofal Crist a gogoniad Crist. A nes i deimlo am y llagau yn ffyrnus, am dyn hefn i fi, fynd nôl at y rhan yna o'r ysgrythyr i edrych eto ar Crist yn yr oruwch ystafell ac i fyfyrio yn fwy ar y rhan yna o'i air. Wedyn gyda'r nos, oedd Gwydion ar y nos Lun, Adnall Morgan ar y nos Fawrth, mas o'n ychydig o wahanol yn nos Fercher, fe'n nôl at hwnna. Martin Williams ar y nos Iau a Robert Thomas ar y nos Wener. A falle y llun oedd yn mynd llwyddo nhw i gyd a'r gorygiau, oedd jyst annog ni i edrych ar Dduw, i edrych ar Grist ac i werthfawrogi beth sydd gyda ni yn yr efengyl. Gwahanol agweddau ohono fe, cariad Dduw, yr iawn, abedd Crist drosto
drosto ni, Crist fel bigael drosto ni, ac yna'r gwahoddiad yna, ddoi di gyda ni yn Rebecca, ddoi di at y dŵr hwn, y gwahoddiad i ddod at Crist. So, o'n nhw'n ffres iawn ac is i wir fwynhau nhw. So, gweinidodiaeth oedd un peth, wrth gwrs. Yr ail beth oedd y pethau ychwanegol oedd yn digwydd. Bob bore, yn ystod y prif anerchiadau oedd cyfarfodydd i'r plant, ac oedd y dipyn o blant yna, gyda'r hyfryd gweld y plant yn mwynhau gyda'i gilydd, a'r bobl ifanc falle wedi bod yn gwersyll gyda'i gilydd ac yn mwynhau bod nôl yn hwnnw i gilydd. Oedd yna brynhawn o seminarau amrywiol iawn a rhywbeth ar dant pawl, rhywbeth oedd yn o ddiddordeb i bawb, oedd hwnna'n brynhawn buddiol iawn. Oedd yna grŵp WhatsApp i'r gynadledd, so os oedd rhywun yn trefnu fynd i borth, neu mynd am dro, neu rhywbeth o'ch chi'n droi ar y grŵp WhatsApp, so o'ch chi wastad yn gwybod lle i fynd am gwmni, beth oedd yn digwydd, ac oedd hwnna'n ychwanegiad da iawn fi'n meddwl at yr wythnos. Mae rai felly'n dod am y tro cyntaf, ddim yn nabod pobl, ddim yn siŵr beth i'n neud trwy'n cyfarfodydd, wedyn oedd hwnna'n dda iawn, chi'n gwybod, mae pawb yn mynd i borth prynhawn yma, neu mae pawb yn cwrdd â'r bandstand yn mynd yn tro prynhawn yma, ac chi'n gallu mynd i ymuno gyda nhw. A wedyn, jyst y sgwrsio am ffurfio, paneidiau, cydfwyta. O ran y cydfwyta, a fy nos Fercher, oedd stafell medrus lle mae'r gynhadledd yn digwydd, oedd yna fyrddau crwn wedi cael ei gosod allan, a cyn yr Oedfa, oedd gyhoeddiad i bawb i ddod i gydfwyta, cael takeaway gyda'i gilydd. Oedd y cyfarfod nos Fercher ychydig yn fwy anffurfio, cyfarfod o fawl ac o weddi, oedd Aron Trehan yn arwain ac yn annog ni o'n cyfrifoldeb i fynd ar yr Emyr at bobl. Ond oedd cyfle rownd y byrddau wedyn i weddio dros yn eglwysu ni a dros ni'n bersonol iddyn ni trial cyrraedd pobl gyda'r Emyr. So'r weinidogaeth, y pethau bach ychwanegol yna, ond dwi'n trydydd peth oedd jyst y bobl yn gweld hen mynebau ffyddlon amlwg sydd wedi bod yn dod â blynyddoedd. Falle rai newydd yna mae'n thrylling gwybod bod Dyw yn dal iawn o bobl yn dal i ddod i gredu heddi, clywed hanesion, mewn eglwysi gwahanol, pobl yn rhannu pethau, falle gofidiad gyda nhw. Ac o'n i'n dod o'na yn teimlo'n freintiedig iawn o beth sydd gyda ni fan hyn o Adroddion yn sôn am y ffarmwr yna mewn eglwys di gymdeithas, ac o'n i'n teimlo yn fawr yn fraint i allu gwerthfawrogi beth sydd gyda ni. So, gan bod wedi sôn cymaint am fwyd, jyst dweud, ar diwedd wythnos, o'n i'n teimlo bod fi wedi cael gwledd mewn sawl ffordd. A jyst i annog rhywun os ydych chi ddim wedi bod y spel, byddwch chi'n cofio cymaint o'ch chi'n mwynhau e. Diolch yn fawr. Wel, ni weddio yn fyr am y ddau beth yna te. Ni droi at yr arglwydd. Dad, ni yn diolch i ti nawr am y gwaith yma sydd wedi digwydd yn y Steddfod yn gyntaf arglwydd. Ni'n diolch i ti am gyfle i allu cwrdd â phobl ac i wneud cysylltiadau â phobl ac i annog, Cristnogion unig, ond Dad hefyd i gyflwyno'r Efengyl i bobl sydd falle ddim wedi chlywed ti o'r blaen, neu falle prin yn gwybod y newyddion da yma, a ni'n gofyn nawr am bob sgwrs a gafwyd y bydde ti yn gweithio hyd yn oed y bore yma arglwydd, neu di atgoffa pobl o'r hyn maen nhw wedi clywed, ac y bydde ti yn dod â ffrwyth arglwydd o'r had sydd wedi cael ei hau. Dad, ni'n diolch i ti hefyd am y gynhadledd arglwydd, yn diolch am yr anogaeth oedd i gymaint. Diolch hefyd bod y ddarpariaeth yna i wylio yn ôl ar y we, a Dad, ni'n gweddio y bydd hynny eto yn fendith i dy bobl di ar hyd a lled y byd arglwydd. Ond hefyd y bydd pobl falle yn dod ar draws yr negeseuon yma yna anisgwyl ac yn stopio ac yn talu sylw ac yn gwrando ac yn clywed dy lais di yn siarad trwy dy air di. Dad, ni'n diolch i ti am warchod
yr gwaith yma. A ni'n gofyn ar glwyddawn neud i defnyddio'r pethau hyn gogoniant I ddenw di. Amen. Amen. Ond ni'n mynd I ganu nesaf o'r llyfr y mynau. Rhif 279. Hyfryd eiriau'r Iesu. Bywyd ynddynt sydd. Digon beth i'n harwain I dragwyddo ddydd. Maent o hyd yn newydd, maent yn llawn o'r nef. Sicrach na'r mynyddoedd yw ei eiriau ef. Nawn ni sefyll I ganu. Gofyn I Leri a Rhodri George I ddod mlaen nawr I siarad am y gwersylloedd. Jyst yn licio diolch i'r capel yn Caerdydd jyst y gwersyll. O'n i'n poeni ti'n bach cyn ddim wrth tîm llai leni ac oedd e llynedd. A fi'n credu byddai'r tîm gyd yn teimlo bod ni'n teimlo wedi cael gwarchod am nethu a 2 air rili ond wedi'n meddwl I pan ni'n meddwl yr wythnos sef llawenydd neu hapusrwydd a braint. Gan fod yn wersyll llawen, oedd y plant jyst yn hawdd ac yn hyfryd bydd yn gweud. O'n nhw'n picture mewn I ni popeth, o'n nhw'n ddim cwyno, o'n nhw'n rhoi 100% mewn I pob gwrthgefedd. Ddim rhyw broblemau cwmpo mas. Ac o'n nhw'n gwrando yn astud yn y cyfarfodydd ac yn ei
Jones nhw. O'n i'n teimlo bod ni fel tîm yn cydlynu'n dda iawn, oedd e'n teimlo fel well-oiled machine. Ac wrth gwrs, dysafu o'r sgwrs, credu, da fedryd o fe, fi na, jyst mor hyfryd yw e, pan chi'n gweithio gyda Cresnogion ac yn teimlo bod pawb yn gwasanaethu chi gilydd rili, fel edrych neu fi'n edrych rhyw sesiwn, yn teimlo ti gyd, mae'n ystod awr ac yn bryn ystod ond gyda Mandag a'r paned a Elen Rhiannog a'r plat o cakes lyflu ydyn nhw'n cadw fynd, so beth teimlo fel yna. Wedyn, o ran braint, oedd e'n taro fi y braint oedd y plant yn cael, bod nhw bob dydd yn cael clywed Derek sydd wedi cael ei ddonio i yn esbonio gwirioneddau nawr mewn ffordd syml iawn. A wedyn bod nhw'n cael mynd bant gyda'i sgwrs profiadol, doeth a siarad gyda ni o'n bethau ysbrydol. Oedd hwnna'n rili brant. A Derek llynedd, gofyn cwestiwn i'r gysylltwyr, pwy yw Iesu Grist? A Lenny na fe gofyn cwestiwn arall, pwy yw ti? Mae tipyn nhw'n ar y gwersyll yma'r bore yma. Dwi'n gwybod sy'n sy'n plant eisiau, yr un beth llynedd, oedd Derek eisiau plant bob dydd i ateb y cwestiwn yna. Oedd e'n rhoi un brawddeg, oedd e'n summarise o popeth yn dysgu ar y gwersyll. So sa'n gwybod sy'n rhywun lant eisiau ateb y cwestiwn, pwy yw ti? Chi'n cofio plant? No takers. Go on. Go on, dyma. Diolch. So rwy'n creadur, rwy'n mechadur, ond mi alla fod yn sant. Felly, ni wedi cael yn creu yn newid Dduw, ond i bechaduriad. Derek yn aml ysgoffa ni bod na Herod o Jezebel yn pob un o'n bod neis neu mor lyflu ni'n mynd ddangos. Ond mi allwn ni fod yn sant, a byddai'n esbonio ni beth oedd hwnna'n meddwl, a oedd e'n rhoi'r llun o ti aros yn y meddwl o fel Rolls Royces, y ffordd ni'n cael creu, ond Rolls Royces sy'n cael ei ddefnyddio fel cwtieir. So dyn nhw'n cael ei ddefnyddio am beth yn fod, ma'n yn mes i gyd, ond bod na rhywun yn dod sy'n expert o Rolls Royces yn prynu y Rolls Royce yma, yn dechrau gyrru fe'n syth. Ond bod yna rei pethau sy'n newid yn syth, a bod yna rei pethau sy'n cymryd amser i newid. So yna'n edrych ar beth sy'n digwydd yn syth pan rhywun drwy'r gwestiwn, beth sy'n digwydd dros amser, a fe'n gweud yn ni fod fel crocodiles. Mae crocodile yn un fath sy'n newid, sy'n tyfu trwy bywyd tan bod yn marw. Dyna beth dylai fod yn un cwestiwn. Ond bydd e orffen gyda beth fydd yn fel yn y nef, beth bydd y Rolls Royce yn edrych fel ar y diwedd. Ni jyst mwyn darllen adnod, pwyslais yw, pan ni'n consenteiddio, mae gwaith Duw yw'r cyfan, ni'n gweithio gyda Duw o ran i ni'n gorfod darllen y Beibl, gwyddio, mae yna ran i ni. Ond fe wedyn y nef, credigedd Duw i ni, gwaith Duw yw e. Mae hwnna'n reswm pam ni'n yn sicr ydyn ni'n hollol berffaith. A dyma fy'r adnod. Bydde ti ddim yn rhaid wneud hynny hun i'ch teithio chwi yn gyfan gwbl a chadw eich ysbryd a'ch enaid a'ch corff yn gwbl iach a difannau hyd dyfodiad eich hanfwyl Iesu Grist. Mae hwn sy'n eich galw yn ffyddlon ac fe gyflawna eich hyn. Mae'n gweud yna beth sy'n gwahanol yn y nef, Duw sy'n gorffen y gwaith yn llwyr dyn ni. A ysgwrs dyna'r braint ar chywenydd mwyaf yn diweddwn. A byddai'n hyfryd y plant yn ei Jones hefyd i gael cyfle i jyst meddwl a dychmygu beth fydd hwnna fel, beth fydd e fel pan fi, pawb arall, heb bechod. Dros y par, rwy'n dros y mam, bod ni yn gwaith y llun, yn mudiad, yn bach yn y bala, yn y gros, gyda'r rai pobl i'n Caerdydd y capel. Beth ni wythnos hwyl iawn, ni'n gofio chwerthin ag Emyr a chyfle dan yn y ffrindiau. Beth ni trip hefyd i Emyr James. Nes i fwynhau.
cyflwyno gair ni bob bore. A bob bore yn edrych ar y groes. Ac ar ôl ni edrych ar gwirionedd y groes y bore sydd, bob bore yn cyflwyno thema gwahanol neu perspektif gwahanol ar y groes i ni. So bore dydd sydd, wnaethon ni edrych ar syniad o'r groes fel adaeth a darlun o athro. Yn fewn yn y hyn restyn o'r taim i'r holl y bethau yma yn lle pechod nhw. A ni'n sylwyd yn un pechaduriaid a bydd fan Dyw arno fi. Ond dwi'n edrych ar y groes bydd Iesu'n cymryd lle hynny, cymryd lle yn pechod ni yn fel arno yn lle. A wedyn, ar y bore, wnaethon ni edrych ar y syniad o'r groes fel prenodigaeth a bod ni'n fel cyfweision yn gaeth I bechod, ond trwy gwaith gwerthfawr Crist rwy'n ni wedi bywyd newydd. A bod y bywyd wedi cael ei rhyddhau yn bywyd grefydd da, yn bywyd o wasanaeth I fe. Bod ni ddim yn rhywun yn pechod, bod ni'n hollol gael nawr ni ac I byd ac I fiafol. O'r wedyn, wnaethon ni edrych ar y syniad o gyfiawn rhad, bod Crist wedi nid yn unig cymryd cosbi'n pechod, ond bod ar y groes yn gwisgo ni a'i gyfiawn fe, a bod Dyw nawr yn gweld ni fel yn gweld I gradau, bod e'n gweld I nawr ac yn hollol gyfiawn. Os ydy ni heb felly, os ydy ni byw o bywyd a Crist yn I byw. Wedyn wnaethon ni edrych ar gymodi, cael Dyw sy'n cymodi yn perthynas ni. Ni'n styfnig yn pechod ni, ond bod Dyw wedi dod ar ôl ni, heb o Dyw wedi dod ar ôl ni, bod ni byth wedi gallu cael ei cymodi a Dyw. A hefyd oedd maddau anodd I Dyw, oedd e'n gostus. Rhaid oedd roedd peth mwy o gwerthfawr yn y byd. Ond yn ei garydd mawr, mae wedi dewis cymodi perthynas gyda ni. A ni'n nawr gyda perthynas newydd gyda fe, ni'n credu gyfnewid yn Iesu. A ni'n rili garu fe fel mae wedi caru ni. Ac yn olaf wedyn, wnaethon ni edrych ar fuddugoliaeth y groes. Oedd brwydr ysbrydol yn mynd mlaen, sy'n anweledig, ni wedi gweld ond I ddechrau ni yn erbyn Dyw, ni ochr y diafol. Ond ar y groes, mae Crist yn ennill y byd. Mae'n edrych yn wan ac os wedi colli, ond ar y groes mae'n rhyddhau ni I anwybyddu temptasiwn y diafol y gyd. A wedi cymryd grym o wolaeth I ffwrdd. Ac yna, ar ôl I ni cael ein croes, ar ôl atgyfodi Iesu Grist, oedd ni'n cael ein croes ni wrth gyrymdaeth. Un dydd bydd Iesu'n dod ac yn casglu ni ei bobl a bydd ni'n cael bod yn lan ac yn berffaith a bydd ddim pŵer gan y diafol na'n cnau dros ni. So dyna beth ni'n edrych ar yn y bore yn neges bwysig iawn. Hefyd, wnaethon ni cael astudiaethau yn y prynhawn a nes I hyder mawr o'r eina a hefyd wnaethon ni cyfarfod y gweddi yn y bore jyst ni wersythwyr a oedd hwnna'n mynd bendith mawr hefyd. Oedd e'n wythnos bendithol iawn, oedd y gyd yn eitha smooth a yn teimlo bod bod ni'n cael blas o ddweud yn y gwers, bod ar y cyfan dim dadled rhyw tensiynau yn bobl yn rhai cymdeithas sy'n gilydd sy'n fwynhau llawer. O ran gwyddiau, eisiau gwyddio, fel oedd y gwyddio yn dweud, mae llawer yn mynd bobl mewn capeli ar ben ei hun, a mae'n pobl ifanc yn llawer mewn ysgolion heb Gristnogion eraill yn ei blwyddyn nhw, neu yn ei ysgol yn hyd yn oed. Ni'n gwneud oedd y Dyw yn noddwedd yn nhw, y Dyw yn dal yn gadael. Mae'n sefyllfa anodd rili.
bydden nhw'n hapus nhw'n investio i'r efengyl i dros ymwys gofyn. Diolch. Diolch i chi'ch dau. Wel ac i bawb, nath wasanaethu ar y gwersylloedd. Nawn ni weddio am y pethau yma nawr. Arglwydd, diolch i ti am waith y gwersylloedd. Ni'n gwybod bod yna gwersylloedd eraill wrth gwrs hefyd dros yr haf. Ni'n diolch i ti yn gyntaf am ryddid i drefnu pethau fel hyn. Ni'n diolch i ti fod yna blant a phobl ifanc sydd yn dod ac yn dymuno dod yno. Ac yn diolch i ti am yr hwyl y gafwyd ac am dy ofal di. Ac i am y cyfle arbennig yna i gyflwyno yr efengyl. Diolch bod e'n newyddion da i bobl o bob oed. Ac i arglwydd yn gweddi ni nawr yw am unrhyw un o'r bobl ifanc sydd ddim eto yn credu. Ni'n gweddio, a bydde di'n gweithio yn eu calonau nhw. Yn ei atgoffa nhw o'r hyn maen nhw wedi glywed. Dad yw'r rheini sydd falle yn credu, ond falle yn ansicr ni'n gweddio wneud i roi tawelwch iddyn nhw a sicrwydd a hyder yr efengyl. Dad ni'n gweddio am bob un sydd yn dy ddilyn di, yn wneud i nerthu nhw a helpu nhw. Dad, ni'n gwybod fod bywyd yn gallu bod yn anodd, fod ysgolion yn gallu bod yn llebydd caled i Gristnogion. Ac arglwydd, ni'n gwybod fod llawer o'r rhain yn unig iawn yn ei eglwysu efallai. Bydd yn agos, gwarchod dy bobl. Diolch am dy gariad di. Diolch am yr addewid yna bod neb yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth y gariad di yn yr arglwydd Iesu Grist. Da derbyn ein mawl ni yn awr. Yn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto. Rhif 35 yng Nghrymawd 2. Mawr yw yr arglwydd a theilwng o fawl. Na ni sefyll i ganu. Amen.
un adroddiad bach arall, mae Lois yn mynd i ddod i sôn am yr hyn mae hi wedi bod yn gwneud dros y ha. Diolch Lois. Helo, es I Penfro cyn yr ha, ac es I cyfle I wasanaethu ac helpu capel Westgate Evangelical Church yn Penfro. Ac o'n I, dwi wedi bod yn teithio efo arddangosfa menywod yn y Beibl, oedd hwn yn dod I Penfro. Ac be oedd yn wahanol am yr un yma oedd dwi fel arfer yn teithio efo 20 darn o celf yn y trailer efo'r waliau. A nes I gallu refersio tro yma, so oedd hwnna'n rhaid. A dwi'n rhywbeth. Ond oedd Pam, sef yr hogan sy'n eistedd ymwyl fi, hi oedd yn sort of cydlynu pethau yn Penfro, wedi gallu cael 27 artist ychwanegol I wneud gwaith artistiaid lleol, Cristnogion a bobl ddim yn Cristnogion, I wneud gwaith ar unrhyw gymeriad benywaidd yn y Beibl. So, oedd yr waliau'n llawn gelf, oedd yn wych. Ond oedd hynna'n meddwl, o lot o bobl lleol wedyn wedi dod i'r noson agoriadol, lle nath mi dangos y celf a cael slur a caws. A wedyn, bobl lleol wedyn eisiau dod o'i teuluoedd nhw I ddod I weld. So, oedd o ar agor am 4 diwrnod, a gathon ni stream cyson o bobl yn dod I weld, a hefyd lot o'n welwyr, achos oedd Pam wedi creu merch anfarth allan o bren a di sticio fo tu allan i'r capel, so oedd o'n amlwg bod yna rhywbeth gwahanol yn digwydd tu fewn. A hefyd oedd yr eglwys yn y dechrau fel, beth da ni'n neud, ond oedd yr eglwys wedi deall beth yn ei wneud, ac oedd nhw wedyn yn gwahodd I ffrindiau nhw I weld. So diolch I Dduw bod yna gymaint o bobl wedi dod I weld. Ond beth sydd yn y wych hefyd, yn y nos wedyn, so yn y noson gyntaf yn ei cael noson agoriadol, a pawb yn dod I weld. A wedyn, yr ail noson oedd Ann Brown wedi wneud sgwrs efo lluniau, sort of fatha hanes celf-ish, a'r gwahaniaeth rhwng menywod Beibl sydd mae Iesu yn delio efo nhw. So yna lot o gelf Testament Newydd a Testament Hen, ac oedd chi'n gweld yn y Testament Hen sut oedd y menywod ddim yn cael ei trin, ddim yn cael ei gofalu. A oedd Iesu'n hollol revolutionary yn y ffordd oedd yn caru, yn trin, yn rhaid, yn gweld menyw fel oedd I fod I cael ei gweld. So mae Iesu jyst efo newyddion gwych I bawb, ond hefyd I menywod. A gweld sut oedd o yn siarad, so un o'r conversation hira sydd wedi cael I sgwennu lawr yn y Beibl ydy Iesu efo'r menyw wrth ymyl y ffynon. A oedd un o'r celf amdan hwnna. So Dan Brown jyst yn siarad fatha trwy hanes celf yn egluro sut mae attitude Iesu mor wahanol I fenywod. A jyst rhannu'r efengyl yn glir. Ac yna bobl ddim yn Cristnogion yna, so dyn ni jyst yn gweddio bod nhw'n gweld Iesu mewn ffordd wahanol. A wedyn, noson wedyn, gatho ni Faye a Andy Mayo. So Faye oedd wedi gwneud y pethau crochenwaith, a mae rhai ohonoch chi wedi gweld y celf achos ath o'r gynadlen yn Aberystwyth wedyn. So Faye, mae hi yn Potter, a nath hi ddod i'n gwistion yn prifysgol wrth astudio y pottery. A un o'r adnodau fi fatha Duw ydy'r master potter a hi'n clai. So, mae gen I tystiolaeth, oedd wedi cael ei mabwysiadu a fatha stori quite cool. So oedd hi'n rhannu I stori hi wrth rhannu I chelfi. A wedyn mae gen I gŵr sydd yn singer-songwriter. So bob hyn a hyn oedd o'n dod I fyny wedyn I cael ei gyneuon oedd o'n I creu. A maen nhw'n teithio, ond rwy'n bod yn
mission nhw. So oedd o'n noson hyfryd, a dad y mam ddod, so oedd hwnna'n neis, oedd nhw di bigio, so oedd hwnna'n good. A wedyn, dynod ola wedyn, o'n i'n neud sort of taith tŵr a draws yn cymryd grwpiau bach o bobl dros yr amgueddfa yn arddangosfa yn siarad am wahanol gwaith celf a edrych yn fwy dwfn ar y celf, ond hefyd rhannu. As mae'n mor naturiol, mae gyd yn menywod y Beibl yma efo stori, a mae'r stori yna'n pwyntio at Grist. So mae jyst yn gyfle brilliant i jyst gallu siarad. A wedyn, bethau ni, oedd wedi gofyn i bobl sgwennu pwt o nodyn ar y diwedd yn dweud pa celf oedd taro chi, be ydych chi'n hoffi, dyna beth. Jyst yn cael ei barno. Ac oedd lot o bobl wedi dweud, cael ei trawio eto, bod y celf wedi dod â agwedd gwahanol at ferch o'r Beibl, wedi newid i perspektif nhw am Iesu sy'n efo tri merched. Ac oedd un o'r ddynas wedi bod yn rili onest a dweud, o'n i ar y cyrion o capal, o'n i ddim eisiau mynd, ond mae rhangos wedi atgoffa fi fod Iesu dal yn caru fi, a fod i capal fwy cyson. Just diolch am a siwr o fod yna storion eraill a dwi ddim yn gwybod amdanyn nhw tan yn y nefoedd. Diolch i fi fod y Pembroke wedi mynd yn dda, a fod wedi cael siawns i rhannu yr efengyl yna. A wedyn, ar ôl yr haes i Iwerddon, i cyfarfod myfyrwyr sydd yn rhedeg yn undeb Gristnogol yn Iwerddon, Gogledd a De. A o'n i'n siarad basically am sut i creu hyn yn ei prifysgolion nhw. So oedd hwnna'n neis, wneud o, a wedyn dweud, dyma sydd ydw i'n wneud o. Dwi'n gwybod hwnna'n mynd i fod y help i'r students, fod ni'n gallu gwneud pethau tebyg. Ond diolch a gwyddiad am y ffrwyth. Diolch Roes. Nawn ni weddio. Arglwydd, ni'n diolch i si am gyfleuon o bob math i gwrdd â phobl, i ddod i'w nabod nhw, i siarad â nhw, ac i ei gyflwyno yr efengyl, i gyflwyno'r arglwydd Iesu Grist. Dad, eto ni'n gofyn am gael gweld ffrwyth o'r gwaith yma, ymhenfro ac mewn rhannau eraill o'n gwlad ni. Dad, diolch hefyd fod y gwaith yma'n fwy na just ni a just Cymru. Diolch am y gwaith rwy ti'n i'w wneud yn Iwerddon, ymhlith y myfyrwyr fyna, ond hefyd arglwydd ar hyd a lled ein byd ni. Dad, ni'n gofyn yn ei di'n helpu ni i fod am meddwl am y byd o'n cwmpas ni ac am bobloedd y byd. Ro'r faich yna i ni dros byd colledig os gwelid i fod yn dda. Helpa ni weld sydd i ni yn gallu gwasanaethu os gwelid i fod yn dda. Da, derbyn ni nawr. Yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. O'n i'n mynd i ganu enmyn arall. Rhif 365. 365. Mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes i oes i'w gofio. Rifyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu. Oi,
eisiau ni droi y bore yma. Ni'n mynd i ddarllen o air Duw. Ni'n mynd i ddarllen Datguddiad penod 5 yn gilydd. Llyfr y Datguddiad reit ar ddiwedd eich Beibl chi. Llyfr ola'r Beibl, lle mae'r apostol Ioan yn gweld datguddiad. Mae Duw yn datguddio, yn rhoi gweledigaethau i Ioan am y byd, beth sy'n wir am y byd o'n cwmpas ni ac am y dyfodol. A yn yr adran yma, mae Ioan yn gweld gorsedd Duw. Mae'n gweld beth gallwn ni alw canolbwynt reality. Gorseddfaint Duw. Duw ar ei orsedd. Lle mae e yn teyrnasu. Ac mae di disgrifio am henod 4 yr addoliad yma sydd o gwmpas Duw. Mae'n lot o bethau sy'n swnio'n rhyfedd pan ni'n darllen nhw. Gyntaf, symbolau i nhw i helpu ni ddeall rhywbeth o y mawl mae Duw yn ei dderbyn gan y greadigaeth a gan ei bobl. A fi eisiau ni ddarllen Datguddiad penod 5. Dyma air Duw. Gwelais yn llaw dde yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd sgrôl a'i ysgrifen ar y wyneb ac ar y cefn wedi ei selio a 7 sêl. A gwelais angel nerthol yn cyhoeddi a llef uchel pwy sydd deilwng i agor y sgrôl ac i ddatod ei seliau. Nid oedd neb yn y nef, nac ar y ddaear, na than y ddaear, a allai agor y sgrôl nac edrych arni. Roeddwn i, Ioan, yn wylo'n hidl, am na chafwyd neb yn deilwng i agor y sgrôl nac i edrych arni. A dwedodd un o'r heneriaid wrthyf, paid ag wylo. Wele, mae'r llew o lwyth Juda, greiddyn Dafydd, wedi gorchfygu, ac ennill yr hawl i agor y sgrôl a'i 7 sêl. Gwelais oen yn sefyll yn y canol, gyda'r 4 creadur byw rhwng yr orsedd a'r heneriaid. Roedd yr oen fel un wedi ei ladd. Ac roedd ganddo 7 o gyrn a 7 o lygaid. Rhain yw 7 ysbryd Duw sydd wedi ei hanfon i'r holl ddaear. Daeth yr oen a chymryd y sgrôl o law dde'r hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd. Ac wedi iddo gymryd y sgrôl, syrthiodd y 4 creadur byw a'r 4 heneriad ar hugen o flaen yr oen. Ac roedd gan bob un ohonynt delyn. A ffiolau aur yn llawn o arogl darth. Rhain yw gweddiau'r saint. Ac roeddent yn canu can newydd fel hyn. Teilwng wyt ti i gymryd y sgrôl ac i agor ei seliau. Oherwydd ti a laddwyd. Ac a brynais ti Dduw a thwaed rai o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl a gwneithos twy yn urdd frenhinol ac yn offeiriaid i'n Duw ni. Ac fe deyrnasant hwy ar y ddaear. Yna edrychais a chlywais lais angylion lawer. Roeddent o amgylch yr orsedd a'r creaduriaid byw a'r heneriaid. A'i rif oedd myrddiannau a miloedd ar filoedd. Meddent a llef uchel, teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth,
anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a greuwyd yn y nef, ac ar y ddeiar, a phan y ddeiar, ac ar y môr, a'r cwbl sydd ynddynt, yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, bo'r mawl, a'r anrhydedd, a'r gogoniant, a'r nerth, byth bythoedd. A dwedodd y 4 creadur byw, Amen. A syrthiodd yr henuried i lawr ac addoli. Amen. Amen. Os chi'n ymuno â ni bore yma, ni ar ddechrau tymor newydd fel eglwys, a felly ni ddim di mynd i ddilyn rhai o'r cyfresion ni'n edrych arnyn nhw cyn yr ha. Ac wythnos diwetha, o'n i yn meddwl fel eglwys am beth os y fod ein nod ni. Beth os ydy fod yn ceisio am ein hunan, ar lefel bersonol, ac un hunan fel eglwys yn ystod yr misoedd nesaf. Beth os y fod ein targed ni? A'r ateb, wythnos diwetha, oedd cariad. Cariad at Dduw, a cariad at eraill. Dyna un eisiau bod yn wir amdano ni, ac eisiau bod yn fwy gwir amdano ni. Nawr bore yma, reit fyr gobeithio, fi eisiau ni feddwl am rhywbeth arall cysylltiedig mewn ffordd. Fi eisiau ni ofyn y cwestiwn, wel, beth nawr te ddylsa fod yn ganolog un bywyd ni fel eglwys? Os chi'n ymweld yma, falle mae eisiau chi feddwl beth ddylsa fod yn ganolog i'ch eglwys chi, adre. Beth ddylsa fod yng nghanol ein bywyd ni? Beth ddylsa fod yn amlwg yn ein ymwneud ni gyda'n gilydd? A be fi eisiau gwneud yw tynnu allan 4 peth o'r bennod yna ni newydd i ddarllen. Mae Ioan yn disgrifio addoliad y nef, yr addoliad sydd o amgylch gorsedd Duw, a dyna ni eisiau gwneud, yn dyfa. Fel pobl Dduw, ni eisiau bod yn ei bresenoldeb ni eisiau ei adnabod ni eisiau ei foli ni eisiau iddo fe fod yn y canol. A felly be fi eisiau ni feddwl amdano bore yma, wel, sy'n mae hwnna'n edrych yn ymarferol. 4 peth. Gyntaf i gyd, i ni eisiau bod yn gair ganolog. Hynny yw bod gair Duw yn y canol. Okay? Yn gair ganolog. Ni'n clywed yn adnod 1 am sgrôl. Hynny yw rhywbeth sydd efo sgrifen arno fe. Ac mae'r sgrôl yma efo 7 sêl. Mae wedi cael ei silio lan 7 gwaith. Ac os chi'n darllen ymlaen i'r penodau nesaf yn Datguddiad, be ni'n clywed yw am yr seliau yma yn cael ei hago. Beth yw'r sgrôl yma? Mae'n cael ei ddisgrifio'n ddiddorol yn ei gweld bod yna ysgrifen ar y wyneb ac ar y cefn ac wedi ei selio â 7 sêl. Beth yw e? Wel, symbol sydd yn ei fan hyn. Symbol am cynllun Duw. Cynllun Duw ar gyfer y byd. Cynllun Duw ar gyfer chi a fi. Ac yn arbennig, cynllun Duw yn trefnu ffordd i achub ei bobl. A mae'r cynllun yma yn gyflawn. Mae'n fanwl, mae'n ysgrifen ar y ffrynt a'r cefn i'r sgrôl. Mae pob manylun yno yn ei le. Ond mae'r sgrôl yma hefyd wedi ei selio. Hynny yw, mae cynllun Duw yn ddirgel. Mae yna rannau ohono fe sydd wedi bod yn guddiedig. Sut mae'n mynd i achub ei bobl? A mae Ioan
Wrth weld y sgrôl yma wedi selio lan, beth yw ei ymateb? Wel, mae'n crio. Mae'n ei ddagre. Pam? Wel, achos mae Ioan yn gwybod o brofiad bod ein byd ni mewn mes. A bod pechod yn dinistrio ein byd ni, bod ni'n byw mewn byd llawn poen a thristwch a galar, ac os yw'r sgrôl yma, cynllun Duw iachub, ddim yn gallu cael ei hagor, wel, pa obaith sydd? Mae does na ddim gobeith heb hyn. Ond yna mae'r newyddion da fod yna un sydd yn deilwng. Na ni ddod nôl at yr un yma sydd yn deilwng mewn munud. Ond fi'n meddwl bod e'n bwysig, mae'n drawiadol nag yw e. Mae'r peth cyntaf ni'n clywed amdano fe fan hyn yw'r sgrôl. Mae cynllun Duw ar gyfer ei bobl yn rhywbeth sy'n cael ei sgwennu lawr. Y bore yma, ni'n darllen o lyfr. Nawr, peidiwch cam ddeall, nid y sgrôl mae Ioan yn disgrifio yw'r Beibl. Ac eto, y bore yma, os ych chi eisiau gwybod beth yw cynllun Duw, os ych chi eisiau darllen cofnod o waith Duw yn y byd a clywed beth mae Duw yn ei fwriadu ar eich cyfer chi a sut mae e yn gallu'ch achub chi, os ych chi eisiau clywed am Dduw o gwbl a gwybod sut un yw e, pwy yw e, pam ydw i yma, wel ni'n gorfod troi at y gair ysgrifenedig. Dim dynnu'r sgrôl mae Ioan yn disgrifio yn Datguddiad 5, ond mae gennym ni air Duw. Y gair yma sydd yn awdurdodol. Y gair yma sydd yn ddibynadwy. Mae Duw wedi siarad. Mae e wedi datguddio ei hun. Mae wedi egluro ei gynllunau, a'i fwriadau am yr pethau a mae wedi ei cofnodi i ni yn y gair. A felly'r peth cyntaf sydd rhaid bod yn wir amdano ni fel pobl, fel eglwys, yw bod ni'n gair ganolog. Bod ni'n trystio yn pŵer gair Duw a neges efengil Duw. Bod ni ddim yn dod lan efo'n syniadau yn hunan. Bod ni ddim yn trial egluro y byd yma yn ein doethineb ein hunan. Bod ni ddim yn trial dod â phobl at Dduw yn defnyddio rhyw ddilliau gwahanol. Na, ni'n gallu dibynnu ar y gair. Yr peth cyntaf, angen bod yn gair ganolog. Mae'r cwestiwn yn codi, wel pwy te sydd yn gallu agor y seliau? Pwy sy'n gallu datguddio cynllun Duw iachub a gweithredu cynllun Duw? Pwy yw'r allwedd i ddeall y Beibl? Yr ail bwynt yw, mae eisiau ni fod yn bobl Crist ganolog. Bobl Crist ganolog. Mae Ioan yn ei ddagre, mae'n wylo, achos bod neb yn deilwng. Maen nhw'n edrych ym mhobman, ni'n clywed yn adnod 3, nid oedd neb yn y nef, nac ar y ddeiar, na than y ddeiar, allai agor y sgrôl nac edrych arni. Y pwynt sy'n cael ei wneud fyna yw, does yna neb ohono ni sydd yn gallu achub ein hunan. Does yna neb yn hanes sydd yn deilwng gerbron Duw. Chi methu ffeindio'ch ffordd at Dduw ar eich pen eich hunan. Mae angen un i ddod ac yn hachub ni. Felly pwy yw e? Pwy yw yr un yma sydd yn ymddangos? Wel, doedd ddim yn glir iawn i ddechrau, ydy e. Eto, mae yna ddarluniau, mae yna symbolau. Ni'n clywed gyntaf i gyd yn adnod 5. Mae'r llew o lwyth Jwda, gwreiddyn Dafydd, wedi gorchfygu ac ennill yr hawl i agor y sgrôl ar 7 sêl. Ni'n clywed gyntaf fod yna frenin. Llew.
un grymus, un pwerus, un o deulu Dafydd. Ac eto fe yw gwreiddyn Dafydd, mae'n nôl cyn Dafydd rwsyd. Mae wedi dod a mae wedi gorchfygu rwsyd. Ond pwy yw e? Pwy yw e? Ni'n darllen ymlaen ac nawr nid llew mae Ioan yn gweld, ond oen. Oen. Fel un wedi ei ladd. Un dinewid sydd wedi cael ei aberthu. Un sydd wedi dod mewn gwendid a wedi rhoi ei fywyd. Pwy yw hwn? Wel, doedd ddim yn cael ei enwi fan hyn, ond ni'n gwybod yn tu ni. Yr arglwydd Iesu. Fe sydd yn deilwng. Fe yn unig sydd yn deilwng. Oherwydd pwy yw e? Y llew o lwyth Juda. Oherwydd yr hyn mae wedi wneud ar y groes, yr oen yn gweidi, mae yn deilwng. Yn adnod 9, ni'n clywed yr gan yma, teilwng wyt ti i gymryd y sgrôl ac i agor ei seliau oherwydd ti a laddwyd, ac y brynais di ddiw a thwaed rai o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. A lle mae yr oen yma? Adnod 6. Gwelais oen yn sefyll yn y canol. Mae angen i Grist i fod yn ganolog. Dyma yw yr Efengyl. Fe yw yr Efengyl. Fe yw'r un sydd gyda ni i rannu a phobl. Fe yw sylfaen ein bywyd a'n gobaith ni i gyd. Does na neb arall sydd yn deilwng. Does na ddim byd arall sy'n cymharu iddo fe. A felly mae eisiau fe fod yn hanol ein bywyd ni fel eglwys. Beth arall, awn ni mlaen yn sydyn. Ni'n gweld mae'r hyn sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn yn addoliad ganolog. Addoliad ganolog. Hynny yw bod addoliad yng nghanol y cwbl. Ni'n gallu anghofio am hyn falle yn ein bywyd ni, ynddi ni? I ni'n meddwl weithiau am addoliad fel rhywbeth ni'n gallu dewis gwneud, os ni eisiau. Dewis gwneud pan ni yn y mwd cywir fel petai. Ac os ddim yn rhywbeth ni'n gallu optio allan ohono fe. A na. Rhan o'r reswm ni'n bodoli fel eglwys o gwbl yw addoli. Mae Duw yn heiddi cael ei ganmol, a mae gennym ni'r fraint o wneud hynny. Nawr, wrth gwrs, bydd rhywun yn dweud, ond mae gen i'n addoli Duw trwy'r amser? Wel, ydyn. Ni fod i fyw ein bywydau ni mewn ysbryd o addoliad. Chi'n gallu addoli Duw trwy eich gwaith chi. Chi'n gallu addoli Duw yn y ffordd chi'n ymwneud â'ch teulu chi. Chi'n gallu addoli Duw wrth ganu mewn côr neu cerfio darn o bren, golchi'r llestri, popeth ydych. Ond mae addoliad yn fwy na hynny hefyd. Ni fod i roi ein hunan, mae Duw wedi penodi cyfnodau arbennig o addoliad, a bod ni yn addoli mewn ffyrdd penodol hefyd. Drychwch ar adnod 8. Ni'n clywed am yr 4 creadur byw yn cynrychioli'r greadigaeth, a'r 4 henuriad ar 20 mewn ffordd yn cynrychioli'r eglwys. A roedd gan bob un ohonynt be? Telyn a ffiolau aer yn llawn o arogl-darth. Rhain yw gweddiau y saint. Be sydd yn nhw yn ei dwylo nhw? Un llaw telyn, a llaw arall ffiol, rhyw fath o container, yn llawn be gweddiau. Beth yw telyn? Wel, offeryn.
offeryn o fawl, offeryn i ganu ac i lawenhau gerbron Duw. Ac yna'r llaw arall, yr arogl-dath, gweddiau y saint. Mae Duw wedi gorchymyn i ni addoliad. Mae'n orchymyn da, dyma'r peth gorau i ni, ond mae'n orchymyn. Fi eisiau chi ddod. Fi eisiau chi roi amser arbennig. Fi eisiau chi ddod ynghyd, nid just eich amser tawel personol ar eich ben eich hun. Fi eisiau chi gyda'ch gilydd yn y gynulleidfa, yn canu, yn moli, yn gweddio. Os ni'n mynd i fod yn ifydd i Dduw, mae'n rhaid i ni fod yn addoliad ganolog. Bod ni'n pwyso ar y gair, a'r gair sy'n cyflwyno ni i'r Crist, y Crist i ni yn ei addoli. Rhaid ni'n sicrhau bod ein gwasanaeth ni i Dduw ddim yn rhywbeth ymylol, ddim yn rhywbeth eilaidd, ddim yn optional extra, ond bod e'n flaenoriaeth. Dyna mae'n un pwynt ola. Dyma'r newyddion gorau erioed. Bod Duw wedi siarad â ni, bod wedi siarad mewn mab, bod e'n derbyn i ato fe ei hun trwy ffydd i'w addoli a felly, dylsyn ni fod eisiau rannu hyn gydag eraill. A dyna lle mae'n pwynt ola ni'n mynd. Mae'n rhaid i ni, neu ddylsyn ni fel eglwys, fod yn genhadaeth ganolog. Hynny yw dylse cenhadaeth, estyn allan, cyrraedd pobl, fod yn ganolog i'n bywyd ni. Ond os mae un yn unig sydd yn deilwng, wel fe yn unig yw gobaith yr holl fyd. A felly mae eisiau bobl clywed amdano fe, ond oes. A mae'r ffocws yna trwy'r bennod yn dydy, ni wedi clywed am y gân yma yn adnod 9. Teilwng o'i ti i gymryd y sgrôl ac i agor ei seliau oherwydd ti a laddwyd ac a brynaist i Dduw a thwaed, rai o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. A gwneithos hwy yn urdd frenhinol ac yn offeiriaid un Duw ni ac fe deyrnasant hwy ar y ddeiar. Hynny yw, mae Iesu wedi prynu pobl iddo fe ei hun, i fod gyda fe ac i deyrnasu gyda fe am byth. Ac yna mae'r angylion yn ymuno i fewn yn dyn nhw. Maen nhw'n dweud, teilwng i'r oen, yr miloedd ar filoedd o angylion, ond yna, crescendo'r bennod, adnod 13, clywais bob peth a greuwyd. Yn y nef, ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, ac ar y môr, a'r cwbl sydd ynddynt, yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen, bo'r mawl, a'r anrhydedd, a'r gogoniant, a'r nerth, beth bythoedd. Dyma mae ein ei heiddi. Dyma ddylsyn ni fod eisiau gweld. Ni eisiau pawb a phopeth ym mhob man yn rhoi mawl a gogoniant iddo fe. A bore yma, os nag i chi di ymuno yn y gân yma, wel, gael annog chi i wneud. Dewch ato fe nawr, trystiwch ynddo fe, a ddolwch e. Mae yna bobl mas yna, ni wedi clywed amdano nhw bore yma. Pobl yma yng Nghaerdydd, pobl yma yng Nghymru, pobl yn Iwerddon, a pobl trwy'n byd ni sydd ar hyn o bryd ddim yn ei adnabod a maen nhw angen clywed. A mae Duw wedi roi'r fraint i ni i fod yn rhan o'r gwaith yna o'i cyrraedd nhw. Felly mae eisiau ni fod yn genhadaeth ganolog. Ni ddim yn bodoli just ein mwyn ni. Mae'n y le i annog a cario beichau'n gilydd,
ni'n bodoli hefyd mwyn estyn allan gogoniant iddo fe. Amen. Amen. Wrth i ni orffen bore yma, ni'n mynd i ganu o'r atodiad rhif 50. 50. Rowch i'r arglwydd, yn dragywydd foliant bawb sydd i synen. Weler Iesu'n diodde, trengi yn aberth perffaith ar y pren. Conquest gafwyd, bywyd roddwyd, mewn gogoniant coed ein pen. Na ni sefyll i ganu. Nawr gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân,
a byddo gyda pob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.